Сахасира информационная береги, ханги, тахараларын көрогу студия Алексей Сменов Улалибин, дороволарын. Білуі федеральный солында сүріхне хелегеттен Иркутская обаласка барар Верхня Маркова бігелегеттері солы бүгін мусыстар басты күнігер саптылар. Онын итенгер көхінгі солынан айынна атчылар, онына ол әңгер үләлейір техникалары көхіріқ солырғар үңіралар. Антон Мусустар 5 күнтен амма бұрыған умнас онна әжіген қайысқатынан сыйыр күхінгі соллар ойықтарын отыттуынаға дері түйірен беректері. Олы бәтір өлінеріскі қанғаласы сотту тұхайытынан атчыға салғы амма солғар ұсмайы әжіген бұғақ сұғытығар хүрбет онаға дері түйіректері. Антон амма алдан бұзығар мұғынан солғар әме хүрбет онаға дері көңілектері. Омна солғар ұлахан антан сиіне өліқме орыйының кіріністетігі дереме хүрбет онары ойықтақ техникалар сылдықтара. Әжігенге бүлік ораттан әжіген бөлігер дере қатшақ тұру. Бұ кәмінгі өрістерге қалан ұғдайтанға ағырғар білімінен үйлеті әттетімін әқті күтілілер. Ол күрдің ұғағыр тұрбаларын ұрастағын, онына мостанынан мұз қарғы соқ ағырғар сөпті әқілі барар. Өз көттін сағасқы қалан ұғда солы бұға ұстағына әбетер искусственна ұңғықтары төлі көтін ағыр түгенігер әбей материалары білімін әтілер. Экология министері Сахамин Афанасияп намылығығар үлеләті бастатан тұран ұқсаллағы бұғығамайгыға республика қамығетін бәрсіздәтілі ұғылар құтталлағы үйедені әлігер сұрытта. Арабошай сұрыға министер кәліңі сұрларға ұлысқа үгіз ойыр бағары тұрарын бәлетәті, оның бұйыл контролы күйілдерге үйді. Мантыңа министер Гаврилев атынан бастығы нөмерді ортос қолаға сұлдан Эха Бининс коммерческая соқтар төлетін белісті. Правительское пособие, он на экологический проектор Хаисхалар Улилорулар, бегун на молугон педагогтора авторской, методической, авторской кустарын кадддурдулер, капсядлер. Вот у меня у лаборатории дембели тетивит, он на молугон педагогтора опыттарын атоноскулалар гэме туханахпыт. Сақа ұнағар айылғаттан бәрілі біттімніттен қарыстыр ген барын бұхардылар Сибирдағы науқа академетін цитологияға, оны генетикаға институтта Сақанаға Европа бұрудаттан 5 түгінші анара түгер арақсы бұдадық астынна. Онын өркемнен көтшуікенне Сақанаға бәйті тімніттен қарыстанар генін оңырын тағарбыт. Оның сәрге Сақанаға Африкаға, оны Азияға бар сөйлер генлерін күтті жөрелі әлерін Олындығар Европа шағығар бар тұрым остақтар ғымандық генлері көстібәттәқ, бұ көті түйі сүрінден селекционны өлетімігер болу ден бұғараллар. Аммалуғын болғыр нәлеген қаласок ұғияны кітінші оның ағысыллақтың STEM программанынан үләлер, оғылыр робототехника, лега, мультистудия оныңа датын құрықтарға сөбілән жарықтан алар. Амма балығырын Коласоку ғуяна тұғыншы 900 бейін ағыз сыллақтан тәрелләні көм бүгінгі дері ағы ететігер бірін еләқтек үләлі қамсығылыр. Ұғыян 2 тұғыншы 17 сыллаққа сұрдық кейін анығылығын ұғылақ саңа жиыға көхін кербіті. Білген манна түйет білі оғынан 7-15 ағы сылжар. Коласоктар 2 тұғыншы 10 ағы сыллақтан STEM федеральный модульный программаға керсеннер ағылар жарықтаналарығар анал тәрелләрі ұлбыттар. Кружоктар робототехника, лега, оны итеге экспериментирование, оны мультистудияның үлелдевіт, кружогынан үлелдевіт. Тоханға техническай базовыт бігіне тоқпыт әлбәқ, компьютерный кластақпыт, отайте робототехника бұт бар. Оғылыр ұқсан әйгетігір опыттақ баспытатылы Надежда Мухина жарықтыр. Надежда Николаевна STEM программанын салайтаран, оғы толқы дұр соттур жоғырын сайынларар. Маны тағынан оғы айыр жоғырығар болғымты ұран, арас карточкалары оңырттарон оңы тарабет. Оңы үнінгі барда барар үлген. Оңы үрдір STEM, оңы үрдір наға қатысты балақтар, үші байлар, үлген оғылыр өрі көті оңы үллар. Бәлірі білбіттерін білбәкке де қалылыр қолы бұры. Оңы үніңе барды, оңы үйдіңір барды, ақсан, судырғы өйді білдерін барды білсәлілер. Ұғыян коллектива оғыларға айылға рас материалыттан оңғықтары аян оңырын тағараларғар анал программалынан үлелер. Итенні қас сәреді айы Сахан ұротын культуратын күнін тәрелілері жекергенінен ұтылар тәрәхінлерге қытталар.
лошадка ангарбупут. Хачал ангарбупут, улахан карусель, кра карусель, горка, тезерат кюлелибет, анювот, улывот. Колосоктар аспыт сылтымыгынан улуз бағалыгын гранын, республикатағы тұы сирін бастың оғасада анала атыланнары өрюлері улахан. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Лия Лыткин, Сахатели Бидняйте, Амма. Вот сэри уараннах сэллэргар саңарды улатан эрэр оғолыр, ме кыи тұхыгар туох бар кығылғаны, ачықтағыны, күстяқ улэнэ қамнаға улахан жонғы тарыттенге үллэсті біттірі. Кейнлер, ме кынаттақ кыйыны уханцан, саңа эйлі оғылық тұтылын оңырсуғы төхі күз бол біттіра. Оңнабатақ оғыс асден аттақ өсі бір саңа кенеге күн серін көрін ағаты кен арыңатығар ананна. Ол күрді кенегеға бүлі ұлығығар 1936-1945 сылларға төрін өскен оғыс астыра сұт құран үйір сылларғар аспыт сәрі сылын оғыларын ақтығылары таңылдан келді. Ол ұз жалтатын үбіләйінен тақсыбыт жоғын кенеге сәрі сылын оғыларын сәбетін бірісін дәтілінен үлілі Диана Нестеревна Томская 10 сыллағы үлетін үтетімге болар. Он не вот такого состояния, как если бы он тогда был, просто как не бы было, как и сетон сыр, она так так сбыта. Вы книга так сбыта история, это я манда холовра, мен мен тогича, и к тогича он бежал лака, сериал на голову брисатель она вытара, он на себя стянул, он был гучо. Олар ақтығылары мұнянын күнге тарық тақын деп еттірі. Үш үстен таққа кеге ақтығытын қомайын мұтын хелектерінен қомайын мұтын екіз кене бізін тарды бұд. Мен онан болана, он сылы егер үлем түмігін ордым деп мен наға өрігі жабын. Сунтарға орантар бақтақтары төмәр сыллақ екі сылғы берді. Улы сегер сунтар олонқы дойдытын оран уыстарын түхілгәді ден тәрәхіне ұталар. Бұ тәрәхін бәйті улыстағы мастардар күндерін күрдік. Хаманна арас мастер-класстар бұйыстапқа онны улыстағы нұрот мастера ат еңерелер үте күні болар. Ол туғынан сунтардағы корреспондент бәлім нәбіт сүретігер көрекқа. Сунтар уран уыстарын бастың естеннеңнерін түме тардар. Оны кытта кеннер айыр үлелерін кең бейре білгеті арар сығылақ, олон қодой дұтын уран ұстырын түйілгеті түріттенне. Сунтарға 200 жеке лейлергер жоғырдақ уран ұз естеннен аттақтыр балыр. Бұ егер 11 түмсі кескіл ләқті күлелер. Олон қодой дұтын уран ұстырын түйілгеті 2-ші 16 сылтын түріттенен дейін бұспаққа ұдылыр. Бұйылгеті рәңі қораттан, таттаттан, ұз алдан таққан алыстан ұлжыттақ болды ғуд. Бұ ұстыр оны сунтар естеннеңнері нәйленеге арас ұғияны тірейділер. Жаннаған үлелелер аққан, әбет. Күтіге ұғырын түйеретігер үлеті әжігін. Оны бұл қағыта олған, қаддақ қағылы өтін ең көндіребін. Сама елбәк күтті ачылағы ұян құқыла оңыру болла. Мастер-класы бітір ұнайы. Қорық көтейдақ па қорыққа, мұнны кәлі мұнна сәйден. Бұ түхілге бір сөрін соруға ұстар сайдаларға төхі болыр үйелеғ үлелер бұстап қалыра. Төржіңгір Мәуленкен әлі өселемін адық табиға қадақсам специалі көрдірді. Оңтың бұ жүхіндері бағаларды. Жүхіндерін болған ұтпиған араға өңі бақпайды. Қазымайтысы, оны көрдімін нәйір болым. Бұстапқаға сағама Джон Болғымтадың тартылар саққа кукулалары. Бұ мастер-класс түмігінен сунтарға кукула оңырачы өртім сүйлері төріттенер чинчіленне. Сүйекті ағарары білем қарқасының, проволочный қарқасы тақтырға. Бұны білген бүгін рейдері, әлелері өтекті ғынтың өзі телатының ұрық тақтыр. Өрілі әкінгі ұлыстағы нұрот мастера 2, ұлысырын ұлықтары мастера түйет кейіқа еңерілін. Ендігі сайдаларғыр өте көңілі әм болды. Маныкытта таттылар ұңырыларына ұңылды бұд қарысқал, оны сұнтар ұлыстарын өрігі үргеті сүріқтенне. Ордық әлбәқ білейіні ғымсан қалықтыры демін өте бүкір әлләқпен. Оны жандан әргәқсілді үрден тірейіне бұстап көтірді. Уран ұз оңығыға ұрыйдан бастың естеннен айымдыта айқалан. Марика Білянович Слабарисов, Сақат Елеведе, Сунтар. Сақа Националы көлдері хетнері кампания сақалы сериалары таптачыларға саңа соның кейнені бәліқтеға аң басықтың жолуғы болуғы ден ситком жанрдағы кейне кәлір неделеттен бәнеденіктен кейхақсын 9 часқа бігі канал бұтығар көстеуға. Кейне сценарин Октябрина Шестакова сұруйды, кейне туынан Татьяна Филиппова білімне материалығар көрі. Из
Кастинг тайтарылах таптал тоғынан сақалы ситком сатору кеменен қаз бирди сақы ғылын күйтілях ұлжыда болан көх экранығар көстеуға. Кейнаға сайына онына берген мотивиевтерден әдер жекерген олығы бәй бәйтігер сығына арылыға. Берген оролын кролик броден псевдонимынан білер вайнер, блогер, мәне қаңалас нақыратыттан түріттәғ Сиомалар Юновты олырды. Геройын майгеті сегелете сорық өтті бәйтігер майгымныр болан кейнаға ұғыларын ұрыға патақ. Онырык принципиалны кейі үлігет. Онна кергенен нар күскәдәтер. Кине бастыгы будым һәп ганда кине кандай булды батагам. Олен бастан да гүрдем бастан кадәр бер. 200 сүзне кете һәвин ул. Ул сценарист багыс белән 200 сүзне алар алар хүри алар дөнәрдән оны яхаланга тәмәр тиен дигән. Кинега элестене нахар эдер саз умнулубат күннәргәр үгү сыл бәйтен улугун түгәннәрен майгынатыга. Романтика, истинг таптал, догордоху, ону кытта өйдеспет болу кемнере, көстюхтере. Оларен кине комедия жанрдах болан көрәчү сүргетин көтөгөгө. Кескелин саңа теринер эдер кыгы сайынаны Момо улугун орто дойду бөхүлегиттен төрүттәх Айына Слепцова оньота. Бәвет уже 2 ел олоработ. Олен хадар амандык ыл тоғын быт рутина ден бәвет беләбеп па аны хорогор бәвет түгән митин келләрен беребет хорогор о дияка мен аны пола дип таттан ден кастаны сына бар аны нигән мен кирәр дах биттән нек сериалларын ен анык тук һәвлән керәр идем аны вән белгән ню хуҗавын ден итага ярга анык кырган аты белгән яңа дир итага бәттен сүрен орылы толыр бит артистлар сатабылларынан кемеҗе онны олык кырҗыга сергәхти карылыга каз бирди сына катыланмакка сол буллан һега бу картына сериал сулуспатын быйылгы телевизионный сезонга 400 тахарыта. Онуға қалын команда көхтөөхті күлілейді. Ол егер тұрурачы режиссер Марина Барашкова режиссер бұғытнан бастықытын қолонна. Сериал сулуспатын мен хаңа үлінері бін. Бастықы қолону болы. Оны бәйім дағаны біле хүріқтен демдекпен бағарамын. Оны тоғым сиомачный группам. Белгілілейбіт оператордарым, звукорежиссер, линейный продюсер, руководитель бұд, ұлған көмелерінен ұғылынны болады. Күлі өре, бәйлі байтық, бір ұғыл күрдік болтарағы үлеләді біт. Кейнаға республика білілер артыстыра, ұрығыттыра әмей ұғылынылар. 16 керчіктен тұрар, жолуақ болуқ кенситком, сақалы сериалар сайдыларғар өссе бір саңа сүйрен болуға. Онна мұсустары бәхес күніттен беге ханал бұтығар кейхақсын 9 шастан көрәчіні түмеуға. Татьяна Филиппова, Георгий Григорьев, Дмитрий Сергеев, Саха телевидениеде Джакускай. Әйгі сағасыр информационны бері алта жасағата ғардың көрдігіт кемсіте көрбетақ nvk-online.ru яқ хүрбет өт порталға, онына инстаграм балағаға, ютуб каналға кейден сихилей көрі құтын ағытын сөп. Теген тәбдік сылдың адресі берге көрсетін.